Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa syukrillah wa ni'matillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wajadahu bastatan bil ilmi wal jismi wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrizni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nashiran ya arhamar rahimin irhamna ya zal jalali wal ikram. Ya Allah, peliharalah kami ya Allah dalam peliharaan yang terbaik. Mudahkan sekalian urusan kami ya Allah. Jika ada saudara kami, sahabat kami dalam keadaan sakit, angkat penyakitnya ya Allah, sembuhkan ya Allah, sehat lahir batin. Jika ada saudara kami dalam kesulitan hidup ya Allah, berilah kelapangan ya Allah, mudahkan hidup mereka ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Doaku kepada Allah untuk sahabat-sahabatku, saudara-saudaraku, kaum muslimin wal muslimat yang mendukung channel ini, yang senantiasa mengikuti tausiah ini. InsyaAllah kita jadikan media ini sebagai media takwa kita kepada Allah, agar kita menjadi hamba-hamba Allah yang lebih baik. Amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin, sahabat-sahabat tausiah Islam yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan yang berbahagia ini kita berbagi pengalaman kembali dalam masalah bab zikrullah. Ya, yang mana dalam bab zikrullah bahwasanya orang-orang yang zikrullah itu mereka senantiasa dekat kepada Allah. Dan sebaik-baik zikrullah adalah orang yang mempelajari makna, arti, maksud dan tujuan daripada la ilaha illallah. Afdal zikri fa'lam annahu. Sekali lagi, afdal zikri, sebaik-baiknya, tidak ada lagi lebih baik, karena sudah kalimatnya sebaik-baiknya, kata Rasulullah, zikir la ilaha illallah fa'lam annahu, maka pelajarin apa itu la ilaha illallah. Nah, baik sahabat-sahabatku, banyak keutamaan orang yang melaksanakan zikrullah. Namun pada saat ini ada 6 kedudukan, sekali lagi 6 tingkat maqam orang yang berzikir kepada Allah. Mungkin dari 6 ini, manakah yang ada pada diri kita masing-masing? Baik sahabat-sahabatku yang dirahmati Allah, 6 kedudukan bagi mereka yang melaksanakan zikrullah, maka kita bisa melihatnya dalam diri pribadi kita. Pertama, yang disebut dengan maqam atau kedudukan musyahadah. Maqam musyahadah. Zikir dalam maqam musyahadah ialah, sahabatku, seseorang yang berzikir seolah-olah dalam taraf berpandang-pandangannya dengan Allah. Wajjahtu wajhiyya, kuhadapkan wajahku kepada wajah Allah. Inilah maqam musyahadah, di mana seseorang hamba ataupun ahli zikir telah mendapatkan kasyaf, yakni tidak ada hijab antara dia dengan Allah. Inilah maqam musyahadah namanya. Sahabatku, sudahkah ada pada diri kita? Jawab masing-masing. Ya, baik. Zikir maqam musyahadah ini dirangkai dengan zikir latif, yaitu allazi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fisajidin. Asy-Syu'ara ayat 218 dan 219.
yang melihat kamu ketika kamu berdiri untuk solat dan melihat pula perubahan gerak badanmu di antara orang-orang yang sujud. Sahabatku yang dirahmati Allah, itulah tingkatan pertama, maqam musyahadah. Nah, tingkatan yang kedua adalah maqam mukasyafah. Maqam mukasyafah ini orang yang melaksanakan zikrullah dalam mukasyafah. Dia berzikir di mana ia seolah-olah terbuka rahasia-rahasia Tuhan baginya. Ingat, maqam mukasyafah itu orang itu berlaksanakan zikrullah kepada Allah, maka terbuka rahasia-rahasia ketuhanan baginya. Itu ciri-ciri orang yang mukasyafah. Bila zikir mukasyafah ini dilaksanakan dengan baik, sempurna dan ikhlas, maka seseorang itu akan tahqiq dia, maka dia akan memperoleh hakikat kasyaf dan rahasia-rahasianya. Sahabatku yang dirahmati Allah, Allah Subhanahu wa taala menerangkan di dalam Quran surat Al-Insan, "Wa ma tasha'una illa ayyasha Allah innallaha kana aliman hakim." Dan kamu tidak menghendaki menempuh jalan itu, kata Allah, kecuali bila dikehendaki Allah. Sesungguhnya Allah adalah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Quran surat Ali Imran, Quran surat Al-Insan ayat 30. Sahabatku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam hal maqam mukasyafah, kedudukan seseorang dalam berzikir, ya, huwal hayyu la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahuddin alhamdulillahi rabbil alamin. Ya, itulah bentuk orang-orang mukasyafah. Dialah Allah yang hidup kekal, tiada Tuhan melainkan Dia, maka sembahlah Dia dengan memurnikan ibadah kepadanya. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Quran surat Al-Mu'min ayat 65. Sahabatku, itulah ciri-ciri orang yang mukasyafah. Yang ketiga, kedudukan orang yang beribadah, orang yang berzikir, ya, orang yang ahli ibadah berzikir, orang-orang yang bertakwa itu kedudukannya ada 6 tadi. Nah, ini yang ketiga, yaitu maqam muqabalah. Ya, maqam muqabalah ini, ya, seorang yang ahli ibadah, ahli zikir dalam maqam muqabalah ialah seorang hamba yang berzikir dalam taraf rohaniyahnya, berhadap-hadapan dengan zat Allah yang wajib wujud. Nah, ini tahap ketiga ni sudah mulai naik tingkatnya. Bukan lagi masalah jasmani, tapi rohaniyahnya berhadap-hadapan dengan zat Allah, zat yang wajibul wujud. Ini maqam muqabalah. Zikir muqabalah ini dirangkaikan dengan zikir lataif, ya, walillahil masyriqu wal maghrib fa aynama tuwallu fasamma wajhullah. Walillahil masyriqi wal maghrib, kepunyaan Allah lah apa yang ada di timur dan apa yang di barat. Ya, fa aina ma tuwallu, kemanapun engkau hadapkan wajahmu, basamma wajhullah, maka di situ engkau akan melihat Allah. Sahabat-sahabatku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian naikkan lagi, ya, maqam mukaffah.
Maqam mukafahah ini adalah orang yang melaksanakan zikrullah, ya, dalam taraf di mana rohaniyahnya berkasih sayang dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, rohaniyahnya zikir maqam mukafahah ini ialah dengan semata-mata mengingat zat Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Kecintaannya kepada yang lain sudah hilang sama sekali. Tidak ada cinta dia, hanya kepada Allah. Mahabbah kecintaan kepada Allah telah terpadu kepadanya. Zikir maqam mukafahah ini dirangkaikan dengan zikir ismuzad, zikir latif, zikir nafi, zikir isbat, dan zikir ukuf. Wallazina amanu asyaddu hubban lillah. Inilah Quran surah Al-Baqarah ayat 165. Adapun orang-orang yang beriman amat sangat cinta pada Allah. Wallazina amanu asyaddu hubban lillah. Asyaddu hubban lillah. Wallazina amanu asyaddu hubban lillah. Adapun orang-orang yang beriman amat sangat cinta dia kepada Allah. Inilah maqam mukafahah. Yang terakhir, sahabatku, ada dua lagi, ya. Maqam fana billah. Zikir dalam maqam fana billah ini, orang yang berzikir dalam taraf telah lenyap, lebur, ya, menyatu, melebur dia rasa keihsanannya ke dalam rasa ketuhanan. Ia telah fana dalam kebaqaan Allah. Seorang hamba yang telah mengadakan riyadhah, mujahadah, dan telah melepaskan dirinya dari belenggu hawa nafsu sehingga ingatannya kepada alam wujud telah hilang, lenyap sama sekali, dan dia melebur ke dalam kebaqaan Allah, maka dia telah fana billah. Kullu man 'alaiha fani wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Kullu man 'alaiha fani wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Semua yang ada di bumi itu akan binasa dan akan tetap kekal zat Tuhanmu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Sahabatku kaum muslimin rahimakumullah, kedudukan ahli zikir yang terakhir, maqam baqa billah. Zikir dalam maqam baqa billah ini orangnya, hambanya, manusianya yang mencapai taraf zikir di mana kehadiran hati bersama Allah semata-mata. Artinya dengan fananya segala sesuatu termasuk dirinya, maka yang tinggal baqa hanya zat Allah. Seorang hamba pada ketingkat ini telah lebur fana dalam kebaqaan Allah Subhanahu wa taala. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, dan akan tetap kekal zat Tuhanmu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Sahabatku, fananya dalam kebaqaan Allah dan lenyapnya dalam kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih, lebih dan kurang mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.